Man a live like Rasta. No beef, no. Hold on, hold on. No, sir. No, no, no. What is taking place? What are these events going on over here? Let us mek wi find out right now, no? Country hot music. Rasta. What is he singing? Eh? What? Yo, country. Oh, everybody a beat up Rasta clothes. Man a live like Rasta. No beef, no. Hold on, hold on. No, sir. No, no, no. Hold on. A few minutes later. No, dat, because mi nuh know how unu stay so dat, because a one dirty piece a lifestyle unu a live, and unu nuh even seh, yo, mek unu invite mi to di event, dawg. Unu a tan bad, yuh know. Tan bad people unu be, bwoy. But nuh worry unu self, man. Mi deh yah now. Mi deh yah now, man. Mi deh yah. Man a live like Rasta. No beef, no pasta. Air Force white dawg snap dat. Fuck dem gyal, don't need Viagra. Look how mi looking, I'm Gucci. A what kind of mood this? Uptown girl drink come smoothie. She know mi a dawg, mi nuh Cupid. Get the cup, I'ma get Alicia more rum. Booze. Chain bust down. Nice, mi nice dawg, mi never yet jump. But a gyal full of eyes with her tongue. Hey, hold on. How dat a stay pon mi? Cologne scent stinky. Hold on. I hype and a pose with. No, sitting there, this a Raging King this? Mi nuh even know. A Raging King? A Raging King? What him name? A him this? Or mi just nuh know people? No beef, no pasta. No. Yeah. Air Force white dawg snap dat. Fuck dem gyal, don't need Viagra. Look how mi looking, I'm Gucci. A what kind of mood this? Uptown girl drink. Yo, what mek him man always have the fucking tune with the flow dem, dawg, man? What mek him man always come through with the shit dem, with the flow dem, dawg? Mi nuh understand. One more time, dawg. Because mi just don't understand the process. Mi nuh understand the procedure, the surgery that's required, the information, the resume. Mi nuh understand it. Eh? Smoothie. She know mi a dawg, mi nuh Cupid. Oh, dem want ban mi. You never know Babsy a mi auntie. Want mi start be antics and show some artist badness. And mi change up the game, just admit. Some flow weh draw gyal like magnet. Don Julio, I'ma call up some bad bitch. Cause some ego makes you drop her panty. Man a live like Rasta. No beef, no pasta. Air Force white dawg snap dat. Fuck dem gyal, don't need Viagra. Look how mi looking, I'm Gucci. A what kind of mood this? Uptown girl drink come smooth. Yeah. So she know mi a dawg, mi nuh Cupid. Yuh know seh fi one half a second, mi forget seh mi have this pon mi face. Stupid! Listen. The tune have the flow. Mek sure seh unu like the tune. And unu also like the video. And unu also subscribe. Sub to the channel, dawg. Know yuhself, my youth. Yuh see mi? Don't watch me, watch yuhself. JATV. Eh? What is this? Eh? What would you do? Why would you not sub to the channel? Eh? Nah, no, rascal sense, dawg.